No sé qué está haciendo la niñita allí. Hace rato está parada. Ahora vamos a preguntarle qué es lo que pasa. Hola, niñita. ¿Qué, señor? Veo hace rato estás parado allí, mirando para arriba. Creo que estás esperando algo. Sí, estoy esperando la lluvia. Ah, la lluvia, está esperando. Sí, y por eso traigo las botitas. Ah, ya está listo sus botitas. ¿Quiere jugar en el charco? Sí, ¿Y cómo así, peñiña? En tanto calor estás esperando la lluvia.